Ja, góðan morgun, øll somul. Eg eiti Jógvan Kalskar Joensen og eri sum sagt brotsfrøðingur, ella kriminolog, hvat man nú kalla tað. Og ja, av tí sama so havi eg kanska serligan áhuga fyri kriminaliteti. Og áðrenn eg var liðugur at læra sum brotsfrøðingur, so var eg í praktikk hjá SSP, ella hjá løgregluni. Og tá gjørdu vit so eina ungdómskanning, ella tað, sum vit kalla eina sjálvrapporteringskanning, har man fer út til, í hesum førinum fólkaskúlanæmingar, og spyr, um teir hava framt eitthvørt ólógligt. Og áðrenn líka fara víðari, so líka tosa heilt stutt um kriminalstatistikk, at tað er ein partur av kriminaliteti, sum verður skrásettur, sum ofta kanska er ein øgiliga lítil partur av allari heildini. Og altso, allur kriminalitetur er tað, sum vit kalla fyri tann faktiski kriminaliteturin. Og tað er tað, sum vit síggja yvirhøvur, og tey tølini peika rætta vegin, altso, tað verður minni og minni skrásett av ungdómskriminaliteti. Men tað, sum vit kunnu gera við eina sovorðnari kanning, tað er at avdúka faktiska vavið av ungdómskriminaliteti. Og tað eru ymisk ting, sum ávirka líkindini fyri, at okkurt verður skrásett. Millum annað, viss tað eru ung fólk, sum eru útsett fyri onkrum, so er tað minni sannlíkt, at tað verður meldað og skrásett, meðan tilkomin fólk kanska hava meira lyndi til at boða frá. Og serliga rúsevnir til dømis. Har er tað ikki soleiðis, at tað er tengt at, um fólk melda ella ikki. Tað er ofta ein innsatsur kanska, sum ger munin. Og tí nýtist, at tað knappt er nógv minni skrásett brot á lóg um euforiserandi stoffir. Tað nýtist ikki merkja tað, at tað er meira ella minni av rúsevnum í umferð. Tað er so ein fyrimunur við at gera slíkar kanningar. Og tá man so er har, so spyrja vit eisini um skúla og familjuviðurskifti og so framvegis. Og í hesum førinum, so spurningarnir, sum vit brúktu, tað er, teir eru umsettir úr einum donskum spurnablaði, so at vit kunnu samanbera henda aldursbólkin í Føroyum við sama aldursbólk niðri. Og tá eg so spyrji fleiri ymiskar spurningar, so kann man eisini síggja samanhangir ella korrelatiónir ímillum. Altso, hvørji eru tey, sum stjala og fremja harðskap og so framvegis. Og eitt sindur um hesa kanningina. Hon er sum sagt grundað á eina danska kanning hjá Flemming Balvig, sum helst nógv av tykkum kenna. Og hon er so frá 2016, og hesi í Føroyum er frá 2018, so tað er ikki sama ár, men tað er sami aldur. Og tey luttakandi, tey vóru 15 til 16 ára gomul, og tað er so níggjunda floks næmingar hjá okkum. Og vit fingu 323 næmingar úr sjey ymiskum skúlum at luttaka, sum eg helt var øgiliga nógv, tí at eg hugsi, um tað var bara praktikkforløp. Og tað er so 44% av øllum níggjunda floks næmingum í 2018. Og líka viðmerkja, at teir ikki eru tilvildarligt útvaldir. Tað vil siga, vit kunnu ikki vera sikkur í, at teir umboða allar níggjunda floks næmingar. Men hinvegin, so hava vit næstan helvtina av øllum níggjunda floks næmingum. Og viss vit byrja við sjálvrapporteraðum kriminaliteti, so skikkar tað sær lutfalsliga væl í mun til danskan. Og tað eru tvey undantøk. Tað er tey, sum nakrantíð hava stjolið úr einum handli, tað vil siga gjøgnum alt teirra lív, og tey, sum hava framt herverk seinastu mánaðirnar. Akkurát har, herverk, eru vit á jøvnum føti við danir, og tey nakrantíð hava stolið úr handli, har eru vit næstan líka. Vit eru sindur færri. Og hetta er so tað, sum tey svaraðu. Tann blái stabbin, tað er okkara ungu, og tann guli er tey donsku. Og í onkrum førum so eru tølini ikki gjørd upp í Danmark, men tey finnast. So viss vit byrja uttast her, hetta er tey, sum hava stolið heimanífrá, og tað er nakrantíð gjøgnum alt teirra lív. Og hetta er sum sagt, tað kann gott vera, man tikið eina fimmkrónu frá mammu síni. Tí at tað er børn, sum man spyr, so tað nýtist ikki at vera so alvorligt. Men har hava so 34% stolið heimanífrá, og 19% hava stolið úr handli, og 6% hava stolið úr skúla, og 17% siga seg hava gjørt skaða á lutir, sum tey ikki eiga, og 5% hava roykt hassj. Og so viss vit samanbera við donsk tøl, Har er tað faktiskt, ja, kanska kemur sindur óvart á, at tað eru fleiri føroyingar í hasum aldursbólki, sum hava stolið í handli. Og hetta er nakað, sum eisini kemur óvart á meg, at tað er so øgiliga nógv í Danmark, sum openbart stjala frá úr skúlanum. Eg veit ikki, hví so er, men tað er øll for undarligt. Tað er ikki nógv í Føroyum, sum siga seg gera tað. Og so hash, 7% í Danmark. So tað er ikki so nógv av tí í Føroyum, ikki í hasum aldursbólkinum. Men tað, sum kanska er meira viðkomandi enn hvat man nakrantíð hevur gjørt, tað eru teir síðstu 12 mánaðirnir. Og tá er tað eisini hálvvaksin, altso kanska eitt sindur meira alvorligt. Har er tað so 20%, sum hava stolið heimanífrá, 7% hava stolið úr handli, 3% frá skúla, 6% hava framt herverk, 5% siga seg hava framt harðskap, og 7% siga, at tey hava hótt við harðskap. Og hvis vit aftur samanbera tey við donsk tøl, har eru vit faktiskt, skikka okkum betri á øllum økjum. Líka undantakið har við herverk og stolið úr handli, har er ikki so stórur munur. Og her skal viðmerkjast, at hesi tølini úr Danmark, tey eru frá 2016, og danskur ungdómur skikkar sær betri og betri fyri, altso, hvørt ár sum gongur, so, og tað, hetta er føroyskt í 2018. Men her er øgiliga stórur munur, altso, hótt við harðskapi og framt harðskap og stolið frá skúla. Og, ja, ein sannroynd, kann man siga, tá tað kemur til kriminalitet, tað er tað, at mannfólk eru yvirumboðaði næstan allastaðni. Altso, tað er eisini, hvis man hugsar um skuldsett, ákærd, og eisini sjálvrapporterað, hvis tú fert út og spyrt menn ella dreingir, so siga teir seg oftari hava gjørt eitthvørt ólógligt. Og tað vísir seg eisini at vera soleiðis í Føroyum, og serliga stórur munur á stuldri og harðskapi. Her hava vit so býtt tey luttakandi upp í kyn, altso, tað er dreingir, tann blái stabbin, og gentur, tann guli. Og her hava vit sum dømi tey, sum hava ólógliga tikið niður filmar ella tónleik. Og, altso, hetta er nakrantíð í teirra lívi, ikki stórur munur. Herverk, har eru tað dreingirnir, sum eru eitt sindur raskari. Og stolið yvirhøvur, tað er tey, sum hava stolið nakað sum helst, heimanífrá, úr handli ella hvat tað skuldi verið. Nógv fleiri dreingir, úr handli aftur, nógv fleiri dreingir. Hash er minni munur. Og aftur, seinasta árið, kanska meira viðkomandi, men í allar mátar, í øllum bólkum, er tað dreingir, sum fremja meira kriminalitet. Og so spurdu vit eisini inn til familjuviðurskiftir. Og kanska í mun til í Danmark, so er tað nógv í Føroyum, sum búgva í kjarnufamiljum. Altso, tað vil siga, ein mamma og ein pápi og børn í sama húsi. Og vit vistu eisini, áðrenn vit fóru í holt við hetta, at frá hasi her Ungt fólk í Føroyum, kanningin frá 2012, at tað er lutfalsliga lítið eftirlit við føroyskum ungdómi. Altso, tey kunnu ganga út uttan foreldrini ella vita, hvar tey eru, og tey ikki vita, hvørjum tey fylgjast við, og so framvegis. Altso, samanborið við onnur lond. Og tað síggja vit eisini her. Og tað er ein samanhangur millum foreldraeftirlit og kriminalitet. Tað nýtist ikki at vera orsøkssamanhangur endiliga, men hann finst í øllum førum. So hvis vit byrja við, hvussu tey búgva, so er tað 74%, sum búgva hjá mammu og pápanum. 10% skifta millum at búgva hjá mammu og pápa, og 7% búgva bara hjá mammu. Og so hinir bólkarnir eru lutfalsliga lítlir. Og hetta hevur so ikki nakra stóra ávirkan á líkindini fyri kriminalitet, altso hvussu man býr. Kanska man hevur fordómar um tað, men tað vísti seg ikki í hesum førinum. Og so spurdu vit um, skalt tú siga teimum vaksnu her heima, hvar tú ert, hvørjum tú ert saman við, nær tú kemur heim, tá tú ert úti um kvøldarnar? Og tann grøni parturin av stabbanum, tað er tey, sum ongantíð ella næstan ongantíð skulu fortelja foreldrunum, hvar tey eru. Guli er onkuntíð, og tann blái er so altíð ella næstan altíð. Hetta er so tey føroysku tølini, og so flyta vit yvir til tey donsku. Rættiliga stórur munur á. Altso næstan altíð tann blái, og tað er, ja, meira enn helmingurin kanska av donskum ungum, sum næstan altíð skulu fortelja foreldrunum, hvar tey eru. Og tað stendst kanska av tí, at vit hava nokk so trygt samfelag í Føroyum, og at man kanska ikki er so bangin um børnini, tá tey fara út. Men hvussu er ikki, so er tað ein ávísur samanhangur, hvis vit taka tey, hvis vit skifta stuldur yvir á foreldraeftirlit, skylt í hesum førinum, sum skal tá siga teimum vaksnu heima, hvar tú ert. So sær mann, at tey, sum ongantíð ella næstan ongantíð skulu fortelja foreldrunum, hvar tey eru, har hava, ja, yvir 30% stjolið seinasta ár, og tey, sum altíð skulu siga, har eru tey 20%. Tað fylgist at. Og so spurdu vit til hugburð og hugin til skúla, sum eisini øgiliga fylgir væl við kriminaliteti, sterkur samanhangur. Vit helst ikki vera ein orsøk, men har eru vit ikki so líka, so er tað, dugnalig sum danir. Men tey flestu siga seg tíma hampiliga væl at ganga í skúla. Men tey tíma ikki líka væl sum danskur ungdómur. Tí í Danmark er tað 22%, sum siga seg tíma veldig gott at ganga í skúla, og 10% í Føroyum siga seg tíma øgiliga væl. Og har er sjálvandi eisini avbjóðing, merkir øgiliga væl tað sama sum veldig gott? Altso, tað er eitt sindur ymiskt, hvussu mann sær upp á tað. Og sum sagt, ja, tað er samanhangur millum skúlaskap og kriminalitet. Ovarasta stabban her, her er tað Føroyar, 2018. Tann grøni stabbin er tey, grøni parturin av stabbanum er tey, sum eru líka sæl ella tíma illa at ganga í skúla. Og her er tað, ja, næstan 30% av teimum føroysku ungu, 20% í Danmark. Og tey bláu eru so tey, sum tíma øgiliga væl ella veldig gott at ganga í skúla. Ein lítil munur á her. Og so skifta hugin til skúla yvir á kriminalitet, í hesum førinum stuldur, seinasta árið. Tey, sum dáma illa at ganga í skúla, eru ovast her. Her er tað, ja, næstan 60%, sum hava stjolið seinasta ár. Og so oman er tey, sum dáma øgiliga væl at ganga í skúla, her er tað 12% kanska. Øgiliga sterkur samanhangur. Og so spurdu vit eisini um, hvussu tey ungu kláraðu seg, mettu seg sjálvi klára seg fakliga í skúlanum. Og nokk so stuttlig mynd hetta er, tí at svarmøguleikarnir vóru millum tann triðingin, ið klárar seg best, miðal ella ringast. Skuldi tað kanska verið nøkulunda 33%, men tað er tað so langt frá. 60% halda seg liggja í midtini, 34% halda seg klára seg øgiliga væl, og bara 6% meta seg klára seg illa í skúlanum. Og tað er kanska sjálvsálitið, sum mann veruliga spyr um í hesum førinum. So tað er góð tøl, kann mann siga. Men hasi her 6% her, tey eru, skikka seg ikki serliga væl. Altso, her eru, ja, næstan 60%, sum hava stjolið seinasta árið aftur. Og allarsíðst um skúla, so er tað frávera, har vit eisini hava nógv størri fráveru enn í Danmark. Tað er kanska tí, at okkara ungu ikki stjala í skúlanum, tí tað er ikki skúla. Men er øll fyri ein størri munur á. Á ja, og so ein afturat. Har vóru eisini nakrar útsøgnir, sum tað var brúkt í donsku kanningini, sum vit so umsettu til føroyskt. Og har ein av teimum var: Um mann ikki hevur hug, so er tað eingin orsøk at halda fram í skúlanum. So kann mann svara, hvussu samdur mann er í tí. Og her í Danmark er tað 55% kanska, sum eru púra ósamd. Altso, tað er viktigt at ganga í skúla, sjálvt um mann ikki tímir. Tað halda vit ikki her í líka stóran mun. 35% kanska eru púra ósamd. Og, ja, kanska 6% eru púra samd. Og tað er kanska ein mentanarligur munur á. Eg veit ikki akkurát, hví tað er. Og so fara vit inn í kanska tað, sum fyri meg er meira áhugavert, tað er variablar, sum eru beinleiðis orsøk til kriminalitet, kanska ikki bara nakað, sum fylgist at. Og ein av teimum er tað, sum vit kalla fyri sjálvkontroll. Tað verður mett at vera ein, altso, vantandi sjálvkontroll verður mett at vera ein beinleiðis atvold til kriminalitet. Og tað er nakað, sum mann í mínum faki í øllum førum metir er nakað, sum mann lærir í barndóminum, altso gjøgnum uppaling. Viss mann ger nakað skeivt, og tað verður átalað, og um ikki revsað, men í øllum førum, ja, tað verður átalað, so fær mann ikki internaliserað tann eginleikan, at mann kanska onkuntíð skal gera ting, sum mann ikki hevur hug til. Men allíkavæl, sjálvt um tað verður, so lunnarnir verða lagdir í barndóminum, so, og tað fylgir tað restina av lívinum. Altso, viss mann ikki hevur fingið eina góða uppaling, so kemur tað at síggjast eisini, tá vit eru tilkomin. Men so fáa vit meira av hesum eginleikanum. Og tað merkir bara tað, at, altso, ung fólk kanska hava lyndi til at taka stuttskygdar avgerðir. Og onkuntíð sigur man, "Crime doesn't pay", ella "Tað loysir seg ikki at vera óskikkiligur." Men tað siga tey, sum hava hetta sjónarmið, siga, "Jú, tað loysir seg, men bara upp á stutt sikt. Tað loysir seg ikki í longdini", ja. Og tað kann vera gott at roykja hassj og fáa ein rús, og viss eg eri óður, so kann tað gott vera deiligt at sláa onkran, ella hvat tað so er. Men, altso, í longdini, so er tað kanska ikki tað smartasta. Og hvussu mátar man so hendan eginleikan? Tað, sum onkuntíð verður nýtt, tað er, um børn hava atgongd til pengar, løn ella lummapengar, at viss tey leggja pengarnar til síðis, so metir man, at tey hava nógv av tí eginleikanum. Ein máti at máta tað uppá. Og so hugsaði eg bara líka hava hendan her við fyri at undirstrika hetta her við, hetta er so donsk tøl, kundi jú eins væl verið føroysk tøl, at tað er tey ungu, sum dominera í kriminalstatistikkinum, og so ungir menn serliga. Og tað er tí, at man fær meira av hesum eginleikanum, sum man blívur tilkomin, verður tað mett, ja. Og onkuntíð sigur man, at Guds børn batna. Altso, vit blíva eitt sindur betri, sum vit verða tilkomin. Og so, ja, av tí sama, so spurdu vit um hetta her við uppsparing av pengum. Har man sær Føroyar 2018. Har er tað øgiliga fá, eg veit ikki, um tað er kanska 12%, sum brúka allar pengarnar, sum tey fáa hendra. Danmark er yvir 30%. So øgiliga stórur munur. Og tað kann vera tí, at vit kanska hava nakað her í Føroyum, sum sigur, at vit skulu keypa okkara egnu sethús, og vit skulu eiga so og so nógvar pengar, tað er møguligt. Men viss vit góðtaka hetta sum mátistokk, so er hetta orsøkin til, at vit skikka okkum betri í hasum aldursbólkinum í Føroyum. So viss vit aftur prøva at skifta tey, sum siga seg stolið seinasta árið, upp á uppsparing av pengum. Tey, sum brúka alt, har hava 50% stjolið seinasta ár. Men tey, sum leggja nógv til síðis, 18%. Og tað er simpelthen tí, at tey kanska hava lyndi til at vera meira impulsiv og taka stuttskygdar avgerðir. Altso frá hesum sjónarmiðum. Og aftur, viss vit brúka hatta her við, um man ikki hevur hug, er tað eingin orsøk at halda fram í skúlanum, so kann tað eisini vera mátistokkur fyri, altso, hevur man bindindi til at gera nakað, sum man ikki hevur hug til. Og har sæst eisini tað sama samanhangur. Tey, sum eru púra samd í hasi útsøgnini, tey eru eisini meira sannlík fyri at hava stjolið. Og víðari, hetta er nokk øgiliga kent, ikki minst millum tykkum, hetta her við frítíðarítriv. Øgiliga væl dokumenterað fyri at vera fyribyrgjandi fyri forskellig atferð. Og frá mínum sjónarmiði, so er tað tí, at tað er ikki nakað, sum er beinleiðis atvold til kriminalitet ella ikki, um man luttøkur, men tað er meira við, at tað eru ávísar umstøður, sum loyva kriminalitet. Og her sigur man, at tað eru tríggjar treytir, sum skulu vera loknar, fyri at nakað ólógligt kann fara fram. Og tað er, altso, ein persónur, sum er sinnaður at gera nakað ólógligt, og eitt mál, altso, tað kann so vera eitt rúsevni, sum man skal taka, ella eitt offur, ella ein lutur, sum man skal stjala, og frávera av eftirliti. Og her hyggur man ikki eftir, altso, persónligum eginleikum, man fer akkurát upp í fuglaperspektiv og sigur, at um knappliga nógv fleiri fólk koma í hesar støðurnar nógv oftari, so koma vit at síggja meira kriminalitet. So um fleiri føroyingar fara at pendla, so fáa vit fleiri brot á ferðslulógirnar, og um nógv færri ung fara at ganga til frítíðarítriv, so fáa vit at síggja meira kriminalitet frá teimum. So tað er sindur í teimum banum, man hugsar her. Og 72% av teimum luttakarunum, sum vóru í okkara kanning, søgdu seg vera limir í ítróttarfelag, skótaliði, ungdómsfelagsskapi ella líknandi. Og viss vit samanbera tey, sum eru limir, við tey, sum ikki eru, so skikka tey, sum eru limir, sær eisini nógv betri á øllum økjum. Altso, ólógliga tikið niður filmar og tónleik, har skikka limirnir sær betri, herverk, tey gera færri herverk, og saman við stuldri, stuldur úr handli og harðskapi. Og so vil, viss vit taka tað fyrra sjónarmið um sjálvkontroll, so vilja tey siga, ja, men tú fært bara teir næmingarnir, sum hava bindindi ella sjálvkontroll, til at ganga til frítíðarítriv. So tað er ikki grundin so fyribyrgjandi, so vit ganga og billa okkum inn. Men viss vit aftur nýta tað her við uppsparing av pengum, so vísir tað seg, at tað er, altso, øll børn, sum ganga til frítíðarítrøtt, ikki bara tey, sum hava mega nógva disiplin. Tú kanst fáa øll at ganga til frítíðarítriv. Og viss vit hyggja eftir, hetta er tey, sum hava framt herverk yvirhøvur, skifta hvørt sær limir í felagsskapi. Altso framt herverk nakrantíð í lívinum. Og har eru tey, sum ikki eru limir, eg veit ikki, hvat tað er, nøkur 20%, og tey, sum eru limir, 18, 17%. Ikki ein serliga stórur munur. Men viss tað er seinasta árið, so blívur munurin eitt lítið sindur størri. So, altso, man kann argumentera fyri, at jú, tað hevur eina fyribyrgjandi effekt, kanska ikki so øgiliga sterk, sum viss man hugsar um tað, at tað er bara, tað er kanska ikki øll, sum man fara at ganga til hesi her frítíðarvirksemi. Men ja, so runda skjótt av, so eri eg komin til niðurstøðuna longu nú. Altso, ungdómur skikkar sær lutfalsliga væl, samanborið við danskan í hesum førum. Og tað er lítið eftirlit við føroyskum ungdómi. Og man skuldi trúð, at tað kanska gjørdi støðuna verri í mun til kriminalitet, men tað er tað ikki hjá okkum. Og vit eru ikki skúlafólk, kann man siga, her beint hjá okkum. Og viss man góðtekur hatta her við uppsparing av pengum, so hava vit nógv sjálvkontroll í hasum aldursbólkinum. Og tað er aftur ein beinleiðis orsøk til, at vit hava so lítið av kriminalitet millum ung. Og kanska hitt argumentið er, at tey eru limir í ítróttafeløg og líknandi, tey fremja eisini minni kriminalitet. Og tað var stórt sæð tað, sum eg hevði á hjarta.